Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. I bas minggu enda, hal si menarik, pertanyaan yang paling banyak muncul akap kami, polling si ibahan kami i bas media sosial kami, Corona, apakah e hukuman daripada Tuhan? Melala gundari kekelengen ni Tuhan, siakap kal rusur bahwa Corona adalah hukuman daripada Tuhan. Si erbahansa mungkin kita mbiar, si erbahansa kita mungkin kacau i bas cara kita rukur. Janah adi kin memang Corona itu hukuman daripada Tuhan, apakah adil ketika Corona enda bahkan merengut hak-hak kalak si la memang wajib ia kena hukum i bas Tuhan nari? Contoh, kalak si tading i bas tepi jalanan, si berada di luar daripada lingkup orang-orang yang mungkin tidak melakukan dosa, tapi dia juga kena imbasnya, kekelengen Tuhan. Adi e kin cara kita rukur, berarti kita perlu pebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata i bas minggu enda. Kekelengen ni Tuhan, Corona enda labo hukuman i bas Dibata nari. Adi sinen, kekelengen ni Tuhan, adi hukuman arah Dibata terlalu kecil ibahanna, adi kin aja bentuk Corona enda. Sinen bas Pustaka, Sodom ras Gomora, e ketika ia kena hukum Dibata, arah langit nusur api, ngeradasken aspek, sada aspek tertentu, ingan tertentu, e me Sodom ras Gomora. Sinen ka, kekelengen ni Tuhan, ketika peristiwa Nabi Nuh. I ja i bas peristiwa Nabi Nuh enda, hukumen Tuhan ngeradasken kerina. Nah, persoalenna Corona enda, adi sinen, kekelengen Tuhan, enda wabah si mungkin erbahansa asa gundari enda langa lit dat uga solusi ndungisa. Dan siidah bahwa Yesus pe ketika Ia berada di tengah-tengah dunia enda, Ia pe aktif i bas ndungi persoalen pinakit. Ia reh ku tengah-tengah doni enda ndungi persoalen, masalah-masalah kesehatan secara fisik, kesehatan secara rohani kita. E maka, kekelengen ni Tuhan, adi siidah bage, berarti Yesus juga tidak menginginkan wabah Corona pada saat sekarang ini. E maka, kekelengen ni Tuhan, jadi kai si harus silakoken kita i bas minggu-minggu enda? Kekelengen ni Tuhan, adi siidah i bas minggu enda, bahan nats kita dalam Markus 11 ayat 1 seh 11. Lit piga-piga hal ate kami situriken kami man bandu. Si pertama, i bas Yesus nyuruh ajar-ajar, "To lawes kam ku kuta si arah lebendu, seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kalende tambat si langa pernah iresak kalak. Osari nalina, jenari baba kalende e ku jenda," nina Yesus. Janah adi lit kari kalak nungkun man bandu, "Engkai maka intangtangindu?" katakenlah, "Perlu Tuhan." Minter kari iulihkenna ku jenda. Kekelengen ni Tuhan, ketika itangtangi kari nali enda, osarina nalina, pasti lit kalak nungkun, "Engkai?" Pertanyaan-pertanyaan engkai enda hingga sekarang kita selalu tanyakan. Tapi menarik, kekelengen ni Tuhan, Mazmur engkai enda iobahken ia labo hanya kata engkai. Ketika ada persoalan dalam kehidupannya, labo ia bertanya engkai. Tapi uga dekahna, "Sampai berapa lama lagi, Tuhan? Sampai berapa lama lagi, Tuhan?" Jadi ketika kita bertanya dalam pertanyaan engkai, pasti kita tidak mendapatkan jawaban. Tapi adina kita nungkun, "Sampai berapa lama, Tuhan, corona ini akan berakhir?" Makana pasti lit tempa serpang pulah si kita. Pertanyaan engkai, pertanyaan engkai, pertanyaan engkai. E pastina si pertanyaan-pertanyaan engkai, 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 e banci saja ncedai carata rukur i bas tengah-tengah kegeluhenta, karena memang la pernah lit jawaban kata engkai. Job, atau dalam bahasa Indonesia itu Ayub, kalak si tuhu-tuhu bujur, kalak si tuhu-tuhu erbahan mehuli tengah-tengah kegeluhenna, bahkan ia icobai kekelengen ni Tuhan. Ras pe lit temanna telu kalak si reh man bana, seolah-olah ia membanggaken, "Bertobatlah kam, Job, bertobatlah kamu, Ayub," nina. Tapi kepeken kai? "Aku tidak berdosa, dan kai si kubahan?" atena. Tapi dengan kesombongan iman si lit i tengah-tengah telu temanna Job ndai, erbahansa mungkin ceda ate Job. Kekelengen ni Tuhan, adi berkaca kita ku bas Job, ketika Job itu mendapatkan jawaban, labo jawaban engkai maka naba datna, engkai maka terjadi bage melalana penderitaan si reh man bana. Lang. Tapi jawaban kerna ise kin Dibata enda makana reh penderitaan e man bana. E maka kekelengen ni Tuhan, pertanyaan engkai la pernah ijawab Tuhan. Tuhan hanya akan menjawab siapa dirinya ketika terjadi bencana e. Ise Tuhan i tengah-tengah bencana si reh man banta gundari enda. E makana sitimai, uga kin penandaken Dibata i bas situasi corona, pribadi lepas pribadi man banta gundari enda, kekelengen ni Tuhan. Mari sinen, pribadi lepas pribadi si reh man banta pertanyaan-pertanyaan e harus meresap ke dalam diri kita. Gundari saatna kinitekenta bukan hanya dari ungkapan para rohaniawan, bukan hanya dari ungkapan para pendeta, bukan hanya ungkapan dari para pertua atau diaken. Imanndu adalah apa katandu tentang Tuhan, bukan lagi apa kata pendeta tentang Tuhan. Gundari ipertanyaken man bandu, kekelengen Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, pertanyaan engkai enda, jawaban si ibahan Yesus enda menarik akap kami, perlu Tuhan nina. Kekelengen ni Tuhan, situasi si reh man banta gundari enda, engkai maka terjadi nindu perlu Tuhan. Perlu Tuhan untuk mengambil sesuatu dalam diri kita. Mungkin keegoisan kita, mungkin kesombongan-kesombongan kita si seri dekah enda, mungkin si pupuk, si pupuk, si pupuk, dan ate Tuhan kelengna man banta enda ngobahken si e kerina, gelah banci kita mperdiateken anak jabunta. Kekelengen ni Tuhan, i bas situasi corona si reh man banta gundari enda, nen anak jabunta kerina, sinen ia i tengah-tengah jabu, jagai kesehatenndu, sebab i bas kesehatenndu enda e me jaminen nandangi kesehatan anak jabu ras kelewetndu. Si paling meherga i tengah-tengah doni enda mungkin itu adalah kesehatan. Kai maka bage? Tempat tidur yang paling mahal bukan berada di hotel bintang lima, tapi di rumah sakit. Jadi, bage lalana pesenndu, tapi labo mungkin banci wakilkenndu atau suruhndu anak buahndu ketika kam kena sakit kanker, ngataken, "To anak buahku, kam kena kanker ndih, sege sen man bandu," labo lit kalak si banci nggantikensa. Kekelengen ni Tuhan, kai si perlu Tuhan i bas dirindu si banci ipindo Tuhan gundari? Mari, kam kerina isi jabu kerina merenung. Apa yang Tuhan inginkan, apa yang perlu Tuhan dalam dirindu untuk Tuhan ambil itu. Kekelengen ni Tuhan, mungkin itu adalah dosa-dosa lama kita. Mungkin itu kekurangakraban kita i tengah-tengah jabu kita si ate Tuhan buatna e gelah kita akrab i tengah-tengah jabu. Jadi, mari kita berpikir secara positif, kekelengen ni Tuhan. Apa yang Tuhan inginkan di tengah-tengah kehidupan kita. Kekelengen ni Tuhan, i bas si enda siidah bahwa kerina jelma si rikutken Yesus ersurak-surak ia, "Pujilah Dibata, ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan." Kekelengen ni Tuhan, ada sukacita yang luar biasa melalui Yesus yang hadir ku tengah-tengah kuta Jerusalem. Kerina perpulungen buatna lambe tamana ku gedang-gedang dalan, iersak Yesus kelede si nguda e ndai, erdalan Ia, ipuji-pujina kerina. Kekelengen ni Tuhan, ketika Yesus masuk ke dalam hatindu, Ketika Yesus reh ku bas pusuhndu, akan ada sukacita yang luar biasa, yang akan mengalahkan kerina si lit i tengah-tengah dunia enda. Mungkin kondisi-kondisi ekonomi si la menentu saat enda. Ketika Yesus masuk ku bas pusuhndu, yakin dan percayalah, kuasa Tuhan e tuhu-tuhu nyata bagi dirindu. Mungkin doni enda kelesehen kerna situasi-situasi corona pada saat sekarang ini. Tapi orang-orang percaya kepada Tuhan akan dipelihara Tuhan. Semua orang-orang kudus Tuhan akan disucikan Tuhan, akan diangkat Tuhan pada saatnya. Kekelengen Tuhan, yakin dan percayalah, kuasa Tuhan nyata ku bas dirindu. Amin. Tuhan Yesus memberkati kita sekalian.